Quand j'étais un petit chiot, je t'amusais et te faisais rire. Tu m'appelais ton enfant, et ceci malgré plusieurs chaussures grignotées, sans oublier quelques coussins déchiquetés. Je suis vite devenue ta meilleure amie. Chaque fois que je faisais une bêtise, tu agitais ton doigt en me demandant « Comment t'as pu ?» Mais tu me pardonnais vite et tu me faisais de gros câlins. Je me souviens de ces nuits tout près de toi, dans ton lit, où j'écoutais tes confidences et tes rêves les plus secrets, et je croyais que la vie ne pourrait pas être meilleure. Nous avons fait de longues balades et des jeux dans le bois, des balades en voiture, des pauses pour manger une glace. Je n'avais droit qu'aux biscuits car tu disais « la glace c'est mauvais pour les chiens ». Et je faisais de longs sommes en attendant que tu rentres le soir. Peu à peu, tu as commencé à passer plus de temps au bureau et plus de temps à chercher une compagne. J'étais patiente, je t'attendais sagement à la maison, je t'ai réconforté après les déceptions quand tu avais le cœur brisé. Je ne t'ai jamais grondé quand tu prenais la mauvaise décision et je te faisais la fête quand tu rentrais. Mais aussi quand tu es tombé amoureux. Elle, maintenant, ta femme n'aime pas les chiens. Malgré que je l'ai accueillie dans notre maison, j'ai essayé d'être gentille avec elle et de lui obéir. J'étais heureuse parce que tu étais heureux, et puis les bébés sont arrivés, j'ai partagé ta joie. Ils me fascinent, tout roses avec leur odeur particulière, et je voulais être aussi leur maman. Seulement, elle et toi aviez peur que je leur fasse du mal, et la plupart du temps, j'étais punie, et renvoyée dans une autre pièce, ou dans ma niche. Comme j'aurais voulu les aimer, mais je suis devenue une prisonnière de l'amour. Quand ils ont commencé à grandir, je suis devenue leur amie. Ils s'accrochaient à ma fourrure, ils mettaient leurs doigts dans mes yeux, ils faisaient des recherches approfondies dans mes oreilles, et m'embrassaient sur le museau. J'adorais tous deux, quand ils me touchaient, parce qu'à ce moment-là, c'était rare que toi tu me touches. Je rentrais en cachette dans leur lit et je partageais leurs soucis et leurs rêves secrets. Ensemble, nous attendions l'arrivée de ta voiture. Autrefois, quand les gens te demandaient si tu avais un chien, tu sortais de ton portefeuille une photo de moi et tu racontais tous mes exploits. Ces dernières années, tu répondais seulement « oui » et tu détournais la conversation. Je n'étais plus ton chien, j'étais devenu un chien. Et tu commençais à regretter l'argent dépensé pour mon compte. Maintenant, tu as l'occasion de faire avancer ta carrière dans une autre ville. Toi et eux, vous allez habiter un appartement où les chiens ne sont pas admis. Tu as pris la bonne décision pour ta famille, mais il y avait une époque où c'était moi, ta seule famille. J'étais heureuse quand tu m'as mise dans la voiture jusqu'au moment où nous sommes arrivés au refuge. Ça sentait les chats, les chiens, la peur, le désespoir. Tu as rempli les papiers et tu as dit que tu étais sûre qu'ils allaient me trouver une bonne maison. Elles ont haussé les épaules et t'ont regardé tristement. Elles connaissent la triste vérité. Les difficultés de placer un chien qui n'est plus tout jeune, même un chien avec des papiers en règle. Tu as été obligé d'arracher les doigts de ta fille qui restait accrochée à mon collier pendant qu'elle hurlait. Non papa, s'il te plaît, ne les laisse pas prendre mon chien. Et je me suis inquiétée pour lui, de la leçon que tu venais de lui donner, sur l'amitié et la loyauté, l'amour et les responsabilités, le respect de la vie et de toutes les vies. Tu m'as tapoté gentiment la tête en guise d'adieu, en évitant de me regarder dans les yeux, et tu as refusé de prendre mon collier, et ma laisse. Tu étais en retard à un rendez-vous, maintenant, moi aussi j'en ai un. Elles nous traitent aussi bien que possible ici, au refuge, compte tenu de tout le travail qu'elles ont. Elles nous nourrissent bien sûr, mais depuis quelques jours je n'ai plus faim. Au début, dès que quelqu'un passait devant ma cage, je levais la tête, dans l'espoir de te voir, pensant que tu aurais changé d'avis, que c'était un mauvais rêve, ou j'espérais que ce serait quelqu'un qui m'aimerait, qui prendrait soin de moi, me sauverait. Quand j'ai réalisé que je ne pouvais pas rivaliser avec ces jeunes chiens tous heureux, qui se fichaient de leur destin, je me suis retirée au fond de ma cage et j'ai attendu. J'ai entendu ses pas quand elle est venue me chercher à la fin de la journée. Je l'ai suivie docilement dans une autre pièce. Une pièce tranquille, silencieuse. Elle m'a mise sur la table et elle m'a frotté les oreilles, elle m'a rassurée. Elle m'a dit de ne pas m'inquiéter. Mon cœur battait à tout va en pensant à ce qu'il allait venir, mais j'avais aussi un sentiment de soulagement.
La prisonnière de l'amour vivait son dernier jour. Telle est ma nature, je me faisais plus de soucis pour cette femme que pour moi. La charge qui pèse sur elle est lourde, ça je le sais, comme je devinais autrefois chacune de tes humeurs. Doucement, elle a mis le tourniquet autour de ma patte. Une larme coulait sur sa joue. J'ai léché sa main, tout comme je t'aurais conforté, il y a tant d'années de ça. Elle a mis l'aiguille dans ma veine. Quand j'ai ressenti la piqûre et le liquide froid qui gagnait mon corps, je me suis allongée. Je l'ai regardée dans les yeux et j'ai chuchoté. Comment t'as pu ? Peut-être parce qu'elle comprenait le langage des chiens, elle m'a répondu « Je suis vraiment désolée ». Elle m'a câlinée et elle m'a vite expliqué que c'était son devoir de s'assurer que j'allais dans un endroit meilleur, où je ne serais ni ignorée, ni abusée, ni abandonnée, où je devrais me défendre toute seule. Un endroit où il y a de la lumière, de l'amour, tout à fait différent de notre terre. Dans mon dernier souffle, j'ai essayé, en remuant ma queue, de lui faire comprendre ceci. Je ne voulais pas lui dire à elle comment t'as pu. C'est à toi, mon maître adoré, que je pensais. Je penserai à toi et je t'attendrai toujours.